Spicy Chicken Wings. 5 alitas de pollo, 2 onzas de Spicy Wing Sauce, 2 onzas de ranch, semillas de sésamo blanco y cebolletas. Comience por freír 5 alitas de pollo a 350 grados durante 3 minutos. Mientras tanto, agregue 2 onzas de ranch al molde y agréguelo al plato para servir. Una vez fritas, transfiera las alitas de pollo a un tazón pequeño. Agregue 2 onzas de salsa picante para alitas. Revuelva suavemente, asegurándose de que las alitas estén bien cubiertas. Transfiera a un plato para servir como se muestra. Agregue una pizca de semillas de sésamo blanco y una pizca generosa de cebolletas.